Silumkisa abo banhliziyo ezibuthathaka ngelinqaku lilandelayo. Baphila ubomi bentshontsha abahlali basemqhekezweni Cebokuhle Mthathe eMpuma Koloni emva kokuba amadoda amathathu ebusuku phezolo embonzeleke kwigumbi lentwazana ekumashumi-20 eminyaka ayidlwengula ze abetha umuntu ongutata oselo luphele nosesibhedlele sithetha nje. Okukulandela uthotho lweziganeko ezithe kumakhasi onxibelelwano nalapho kutyholwa ukuba izikrelemnqa zihlawulisa abasetyhini imali ukuba abafuna ukudlwengulwa. Kungoku nje abanye bamabhinqa kule lali bafudukele kwezinye ilali nasedolophini besoyikisela ubomi bawo. Masibulele Dumekhaya uthi kungene amadoda amathathu kwikhaya lakhe phezolo adlwengula intwazana yaselsikisiki efike kwilali yasemqhekezweni ezokufunda. Uthe sisehlo senzeke emva kwentsimbi ye-10 ebusuku phezolo. Kukhatywe icango macala, abanye bakhaba ngapha abanye bakhaba kwelinye icala, bangena phakathi bangena bambetha babiza imali pe, baxela kuba hayi ayikho imali khangaye uyope edolophini. Kodwa sebembethile baya kulo mntana uhlala ekhaya ongumrenti ngowaselsikisiki. Apho ke ngoku bafika ngolo mntana bambetha naye batsho bamreyipa. Ilali yasemqhekezweni ithathwa njengendawo yembali kuba kulapho wakhulela khona wayesakuba ngumongameli weli ongasekhoyo uba uNelson Mandela ehlala nenkosi uJongintaba yabaThembu. Kodwa ngoku abahlali banxunguphele ngenxa yokuba le ngingqi iye yajika yalithafa lolwaphulomthetho neyoyikekayo. Sihlele kabuhlungu emqhekezweni singomama nabantwana bethu abangamantombazana. Akukho nto emandi, akukho nto entle. Kudala sokuhlela ubomi ayonto yangoku. Sineminyaka sihlela uhlobo. Abantu bayabulawa, abantu bayadlwengulwa, abantu bathathelwa imali zabo, abantu bayabethwa, abantu bayaqhekezelwa. Abahlali abaxolanga betyhola icandelo lesipolisa kweli phondo ngokurhuqa inyawo kwisicelo sabo sokucela umahambe ehlala kwesikhululo samapolisa. Abahlali baseQunu emqhekezweni naseBhityi bonke baxhomekeke kwisikhululo samapolisa saseBhityi nabathi asinamapolisa oneleyo kuquka neeveni zokuya apho abizwa khona. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ndinguSiphosethu Boyi ndisemqhekezweni.